Vilka ögonblick är det vi huskar när vi ser tillbaka? Är det viktiga begivenheter, händelser, när du vet att du är vittne till att något historiskt sker? Kanske vill vi huska denna decemberkväll, att vi går genom Oslos gator och är fyllt med hopp. Och ikväll är det president Barack Obama som får fredsprisen. Den första färgade presidenten i USA:s historia. NRK sender direkte, og det Knut Olsen, en av våre beste journalister, som leder sendingen. Bare ett år senere er han ute av tiden. Vi vet aldri hvilke dager som kommer. Markus og Lukas blir invitert opp til NRK studio for å bli intervjuet som brødre i den oppvoksne generasjonen. Men tida blir for knapp. Og det blir aldri noe av intervjuet. Men vi har god utsikt til begivenheten. Og det slår meg. Vil mine barn huske denne kvelden om 30 år, når de er like gammel som meg? Eller er det grusbanen med det slitte målet de kommer til å huske best?